Marius. Vondoag woa wie wada wieda gonen met daut vieede Poat von Jesus sien Wadakomen. Wan wie een bät kjikjen doonen no aul daut Stroms waut wie haben, daut es to seenen, wie moaken ons aula reed daut de Jeburt von Gott sien Sän to celebraten, soo aus Jacob aul säd, un daut, un daut es uk fein, daut wie doaraun denkjen doonen un daut wie celebraten doonen, daut hee jekomen es. Oba hee woat wadakomen, doa woa wie vondoag een bät wieda von räden. Doa wieren, weetst waut, de Froagen deeden, wuarom ekj nich een kjlien bät mea haud von aul de Ploagen jerät, de säwen Trumpets un de säwen Kom von Gott sien Oaja un soo wieda. Un ekj well mie daut nich too deep doa nenn to gonen, wäajen, un ekj feel mie soo foaken, doa es soo väl, waut aungonen deit. Wie weeten, daut woat eene schrakjliche Tiet sennen en de Triebsaltiet. Un foaken, daut wie too väl Tiet veleicht spenden aun waut von de Macht de Fient woat haben, ooda waut dee aules kaun uteewen un soo wieda. Un ekj well doa een bät hia nu kjikjen, wäajen daut soo daut woat passieren, aula woat eene schrakjliche Tiet sennen, oba wäa aul de Macht haft, daut es Jesus. Un dee woat komen. Daut es waut mien Ziel hia es fa dit. Soo, vondoag woa wie en dit 19. Kapitel bie de 11. Varsch, woa wie von doa wieda gonen. Openboarunk 19, bie de 11. Varsch. Un sajcht: Dan sach ekj dän Himmel opstonen, un doa ver mie wia een wittet Pieet. De Ritta doabowen, dee heet Tru un Woarhauftich, wiels hee es een Rechta, hee es em Rechten jerajcht un uk jerajcht em Kjrieen. Siene Uagen sent aus Fiaflaumen, un opp dän Kopp sent väl Kroonen. Opp am es een Nomen jeschräwen, dän sest kjeena weet aus hee selfst. Hee haud een Kjleet aun, daut em Bloot jedukt wia. Un sien Nomen es daut Gottes Wuat. Un de Armeeen em Himmel, en feinet Lienzeich jekjleet, witt un rein, kjeemen am opp witte Pieed hinjaraun. Un ut dän Mul kjeem een schoapet Schwieet, wuamet hee de Velkja schlonen sull. Hee selfst woat daut met eene Iesastang rejieren. Ooda hee woat met eene Iesastang rejieren. Hee klunkt de Wienprass met dän aulmajchtjen Gott sien jeliejenden Oaja. Un opp sien Kjleet un aun siene Haft haft hee disen Nomen jeschräwen: Kjennich äwa Kjennichs un Herr äwa Herren. Dit es bie mie noch wieetvoll, wan ekj dit äwaläsen doo, wan daut hia soo sea kloa to hieren, wäa hia woat in charge sennen, wäa hia woat in control sennen, wäa de Krauft haft. Un daut sajcht, ut sien Mul. Un ieescht sajcht et, hee, sien Nomen es daut Gottes Wuat. Dan sajcht hee daut, ut dän sien Mul woat een schoapet Schwieet komen. Wan wie kjlien bät kjikjen, dan woat et hia soo dän beschräwen, daut wäa daut es, opp dit witte Pieet, wäa dän loten woat un woo dee heeten deit un aul dee Dinja. Un dan wan wie trigjkjikjen dan no daut 6. Kapitel, aus hee daut ieeschte Säajel opmoaken deed, dan rät hee doavon, daut doa woat een Mensch komen, een wittet Pieet. Daut es daut 6. Kapitel, bie daut 12. Varsch, ekj woa daut noch eemol äwaläsen. Bloos om to seenen, waut de Unjascheet es tweschen daut, waut ekj een poa Aundachten trigj säd, wua de Jäajenchrist sent, waut nich, wua Jesus sent, waut doa komen woat opp daut witte Pieet, oba dit wua de Antichrist sent. Soo, daut 6. Kapitel, daut 12. Varsch, doa sajcht hee, aus hee daut sasde Säajel opmuak, na, dit es noch nich doa. Daut hab ekj mie nich derchjeschräwen, oba daut es, doa wia de Unjascheet wia, daut hee wudd komen, doa wudd losrieten toom Jewenn, toom mea toonämen. Daut wia de ieeschte, aus daut ieeschte Säajel opmoaken deed, daut hee opp daut witte Pieet wudd komen. Un dan wort uk eene Kroon jejäft, daut hee wudd kjennen irjentwaut uteewen, oba aules waut hee säd, es, daut wudd losrieten, mea auntonämen, mea to jewennen. Un wan Jesus ieescht komen deit, es daut beschrift, daut hia krakjt wäa daut es. Daut sajcht, dee bowen es, es tru un woarhauftich. Dee, opp dän sien Kopp sent väl Kroonen. Un dan doano sajcht et, opp sien Hoff un aun sien Kjleet es jeschräwen, daut hee es Kjennich äwa Kjennichs un Harn äwa Harn. Hia es kjeen Mistake, wäa daut woat sennen opp dit witte Pieet. Un hee sajcht, aul de Army, waut hee met sikj nemt vom Himmel, dee sent aula met feinet Lienzeich jekjleet, witt un rein, un dee komen uk aula hinjaraun opp witte Pieed. Daut es een groota Unjascheet, wan dee daut ieeschte Säl opmoaken, daut witte Pieed ooda dit witte Pieed. Daut aundre, wia soo waut sull see loten. Ooda väaje hab wie jeläst von dän, am latsten een Enjel von Licht, wan hee komen woat, dee, un hia soo, wan wie daut beläsen, dan, hia sajcht ons doa noch krakjt, wäa daut es, waut en sien Nomen es un wuaropp dee komen deit. Hee woat de Army un aula jewennen met daut schoape Schwieet, waut ut en sien Mul kjemt. Oba wan wie en daut 6. Kapitel dreien dan, bie de 12. Varsch, doa aunfangen, hia sajcht hee, aus hee daut sasde Säajel opmuak, kjikj ekj un sach, doa wia een grootet Ieedbäben. De Sonn, dee wort schwoat, aus Sakjzeich von Kosenhoa, un de Vollmon, dee wort blootroot. Un de Himmelstieren, dee follen opp de Ieed, aus greene Fiejenboom vom Fiejenboom follen, wan dee von een stoakja Wint jescheddat woat. Dan veschwunk de Himmel aus eene Papieroll oppjerolt, un aule Boajen un Inseln scheddaden von eene Städ no de aundre. Dan vestuaken aule Kjennichs opp de Ieed, un de Groote, un de Rikje, un de Leidende, un de Jewaultje, un Sklowen un Frie sikj, un de Holinjen un de Retsen un de Boaj. Un see roopen de Boaj un de Steena, dee fault opp ons un vestäakjt ons von de Uagen von däm, dee opp dän Troon saut, un von däm Laum sien Oaja, wiels de groota Dach Racht to eewen es jekomen, un wäa kaun bestonen? See, dit es, dit rät hia von deeselwje Jeschicht, waut hia passieren woat. Doawäajen säd ekj latst, mie jankat nich daut rein aula derch to gonen, wäajen dit deit sikj aula een bät toop haundlen. Un hia soo, wan Jesus ieescht woat komen, dan sajcht daut, de Himmel, dee stunt op un hee kjeem rauf. Un opp daut Enj von daut sasde Säajel, un doa sajcht hee uk, daut daut woat oppjerolt aus een Papia. Un dan de aule Kjennichs un de Stoakje un Groote un Kjliene un sent waut frie wieren un Sklowen un aules derchenaunda, dee grulden sikj un dee wullen sikj vestäakjen, daut waut Jesus nich haud aunjenomen. Wan hia nu wia de Dach jekomen, wua dee wudd Racht eewen. Soo, wan wie een bät nu kjikjen, dan daut es interessaunt, woo daut Buak jeschräwen es, oba wan wie een bät hinja komen, daut woo daut utjelajcht es, daut Buak von Openboarunk, dan, maun kaun seenen, woo daut aula toop schaufen deit, dan es daut noch bät leichta to vestonen. Oba wie woaren wada wieda gonen en daut 19. Kapitel, en de 17. Varsch nu. Hia rät daut uk wada von daut Jesus sien Komen, sajcht daut, ooda hia rät wieda von waut, wan hee ieescht woat werkjlich woat trigjkomen. Sajcht daut: Un ekj sach een Enjel en de Sonn stonen, dee schrieech met lude Stemm to aule Väajel, un dee unja dän Himmel fleajen: Komt, saumelt junt dän grooten Dach, dän grooten Gott, saumelt junt dän grooten Gott sien Mol. Kjennichs un Kjriechsfiera un de Stoakje äa Fleesch to fräten, un uk daut Fleesch von de Pieed un dee doa bowen saten, un von aule Frie un Vesklowende, von Kjliene un Groote. De Dach, dan sach ekj daut Tia un de Kjennichs opp de Ieed met äare Armeeen vesaumelt jäajen dän Ritta un opp daut Pieed un jäajen siene Armee to kjrieen. Oba daut Tia wort faustjenomen un met am uk de läajes Profeet, dee om sien haulwen Wundateakjen jedonen haud, wuaderch hee dee veleid, dee daut Tia sien Teakjen neemen un daut Tia sien Bilt aunbäden. Un dee worden beid läwendich en de Fiesa jeschmäten, dee met Schwäwelblit brent. Un de äwaje worden met daut Schwieet dootjemoakt, daut ut dän sien Mul kjeem, dee opp daut Pieet saut. Un von äa Fleesch worden aule Väajel saut. See, de Fient haft daut noch von Aunfank aun soo jehaut, dee haft proowt jäajen Gott to kjrieen. Dee haft wult Gott siene Städ nämen, doawäajen wort hee raufjesat, wäajen hee wull soo sennen aus Gott, am jankat de Aulmajchtja to sennen. Am jankat dän Bowaschten to sennen, un uk rajcht aus Jesus jeprooft wort, aus hee de 40 Doag en de Wiest wia, wua kjeem de Fient am aun un proowd am doa. Un hee säd: "Dit woa ekj die aula jäwen, wan du bloos mie woascht aunbäden." Hee wull daut doa aulsoo moaken hieren, aus wan hee haud Macht, Dinja to jäwen ooda Dinja to nämen. Un de eensje, waut de Macht un Krauft haft, es nu Jesus. Un dit Poat von waut wie hia läsen, un dit es uk aules, waut doa noch komen woat. Dit sent Varsen, waut de jleewen von dise Dinja, waut wie nu läsen, proowen en vondoag dän Dach auntopassen, waut von vondoag passieet es, ooda wan et nu passieren deit. Un ekj jleew, dit es aules, waut noch komen woat, un daut woat sea, sea kloa un eefach sennen fa ons to vestonen, waut woat passieren. Wie woaren nich brucken jrabblen, es et ooda nich. Jesus haft daut beschräwen, daut wan dee woaren sajen: "Hey, hia sie ekj, ooda doa sie ekj," ooda soo, goot no horchen, wäajen doa, wua de Odlasch sikj toop saumlen, doa woat hee sennen. Un hia rät hee von aule Väajel opp de Welt, dee woaren sikj doa toop saumlen un aul de Kjennichs un de Stoakje un Schwake un aul dee, waut dee han proowt jäajen am kjrieen, toom äa Fleesch to fräten. Et es noch kloa, waut doa passieren woat un wäa woat in charge sennen. De Fient woat proowen to kjrieen, oba bloos, waut ut dän sien Mul komen deit. Uk aus ekj latst läsen, ekj wull noch eemol en 2. Tessalonicha Kapitel 2, de 8. Varsch, dee sajcht: "Dan woat de Beesa, de Jesatzloosa, vondoag komen, un de Herr Jesus woat dän derch dän Jeist ut siene Mul ombrinjen un derch siene Harlichkjeit met am een Enj moaken, wan hee komen woat." Daut woat nich een schwoaret Dinkj sennen fa am to doonen, wäajen hee woat bloos met de Krauft ut sien Mul, met dän Jeist von sien Mul, waut hee dän ombrinjt, soo aus wie daut uk aul läsen deeden. En Matäus 24, Varsch 29 derch 31 sajcht: "Fuaz wan dee Doag met daut Elend derch sent," daut es de Triebsaltiet, wan daut derch sent, dee Doag derch sent, "woat de Sonn vedunkelt un de Mon, dee woat nich mea schienen. De Stierns, dee woaren vom Himmel faulen un de Himmelskraften woaren oppjescheddat woaren. Un dan woat de Menschensän sien Tieekjen aum Himmel to seenen sennen. Dan woaren aule Velkja opp de Ieed jaumarieren, un see woaren dän Menschensän opp de Himmelswolkjen met Krauft un Harlichkjeit komen seenen. Un hee woat siene Enjel schekjen, lud met de Trompeeten to blosen. Un dee woaren siene Utjewälde ut aule vea Wintrechtungen saumlen, von een Enj Himmel bat daut aundre." See, wan jie noch denkjen, daut opp daut eent von de, wia daut fefte Säajel, wua daut von räden deed en daut 6. Kapitel, wua hee säd, daut de 144.000, waut woaren utjewält sennen, ekj jleew, daut es von wäm hee räden deed, aule Utjewälde, aule 144.000 Juden, waut doa woaren een Tieekjen aun de Stiern haben von Gott. Hee woat dee aula rutwälen. Wan Jesus ieescht trigjkomen deit, de Gleubje, waut doa nu opp Ieed sent, dee woaren aula oppjenomen woaren. Soo aus wie läsen dan en daut 4. Kapitel, daut et doa aunfangen deit. Soo, wan hee nu ieescht woat trigjkomen, dee woat rut, de Utjewälde woat rutnämen, dit sent dan dee, waut jeteekjent sent fa am. Oba wan wie trigjgonen no Openboarunk, daut 20. Kapitel. Hia sajcht hee: "Dan sach ekj een Enjel vom Himmel raufkomen, un dee haud dän Schlätel fa dän grundloosen Aufgrunt un eene groote Kjäd en de Haunt. Hee jreep dän Droak, de oole Schlang, daut es de beese Fient un de Soton, un bunk am opp 1000 Joa. Hee schmeet am en dän Aufgrunt nenn un schloot dän too un trock een Säajel bowen äwa, daut hee nich kunn gonen de Velkja veleiden, bat de 1000 Joa äwa wieren. Nohäa mott hee noch eene korte Tiet loosjeloten woaren." Daut es fa mie eenjemol nich soo kloa to vestonen, wuarom hee dan noch een Stootje mott loosjeloten woaren, oba daut sajcht, daut es waut doa mott passieren, soo ekj jleew, daut daut es waut doa woat passieren. Wan hee daut mott doonen, oba äwa däm, waut hee jebungen es, wan wie wieda gonen en de 4. Varsch, sajcht daut: "Un ekj sach Troonen, wua dee bowen sauten, dän daut Machtrecht jejäft wia to rechten. Un ekj sach dee äare Seelen, dee wäajen äa Zeichnis von Jesus un wäajen Gott sien Wuat wieren dootjemoakt worden, un dee nich daut Tia un sien Bilt aunjebät hauden, un dee sien Tieekjen nich aum Stiern ooda opp de Haunt jenomen hauden. Dee kjeemen toom Läwen un rejieeden met Jesus toop 1000 Joa. De aundre Doodje oba kjeemen nich wada toom Läwen, bat de 1000 Joa om wieren. Dit es daut ieeschte Oppstonen. Seelich un heilich sent dee, dee met dän ieeschten Toop oppstonen, met de ieeschte Toop oppstonen. Äwa dee haft de tweede Doot kjeene Krauft. Un see woaren Gott un Christus siene Priesta sennen un 1000 Joa met am toop rejieren. Hia es een Dinkj, waut eena eenjemol mott een bät stell hoolen un jrabblen. Wuarom 1000 Joa? Ooda waut saul hia passieren äwa dee Tiet, nich? Wuarom, wan hee aul jekomen es un aul haft een Enj jemoakt met dän Fient siene Krauft un am aul haft beschloten? Un wan et es, dee sajen, daut aul dee Doodje, waut wieren fa äa Zeichnis ooda wäajen Gott jestorwen, ooda wieren doot jemoakt worden, dee woaren toop stonen, oppstonen met am toop. Un see woaren met am toop de 1000 Joa rejieren. Dan sajcht et oba, de aundre Doodje, dee woaren doot bliewen, bat dise 1000 Joa om sent. Soo, wan eena froagt, waut hia dan passieren en dise 1000 Joa, eena weet nich krakjt, oba eent von de, waut von de Dinja, waut doa passieren woaren, doa woat eene Rechtunk aungonen. Dee sajcht, en de vieede Varsch, hee haud, sajcht, de Troonen, un dee doa bowen sauten, dee wia daut Macht jejäft, toom rechten. Un hia soo, wan dit Jerecht woat komen, dit es, de aundre Doodje, dee sent dan noch nich oppjestonen, nich? Dit sent noch bloos dee, waut fa dän Zeichnis ooda soo wieren doot jemoakt worden. De äwaje Doodje, waut nich wäajen Daunshaulwen wieren doot jemoakt worden, dee sent dan noch nich oppjestonen. Soo, dit es een Jerecht, waut hia passieren, dit es noch bloos fa de Gleubje. Soo, de Idee hia hinja, jleew ekj, es daut wie woaren aula beloont woaren fa waut wie jedonen haben ooda nich jedonen haben, ooda hauden kunt doonen un deeden daut nich. Ooda veleicht sent wie ieejenkoppich jewast un haben jewesse Dinja nich jedonen, wan wie ons haben jefeelt, daut de Jeist wull, schoof ons nu, wie jewesse Dinja sullen doonen, un wie wieren oba nich jehuarsom doatoo. Ekj jleew, aul dee Dinja woaren hia en dise Tiet jerecht woaren. Un ekj weet nich, nä, waut daut, aus wie soo väl Dinja woaren haben äwa to gonen, daut et 1000 Joa woat dieren, oba doa woat een Deel gonen to rechten. Wan ekj bloos mien ieejnet Läwen trigjkjikj, dan wua ekj sie jehuarsom jewast ooda nich, doa woat aul eene jewesse Tiet derchgonen, bloos daut sent aula uttoarbeiden. Oba wan de Menschen aula een bät jesonnen sent jewast, dan woat väl, väl gonen to rechten äwa. Oba daut näakjste Dinkj, waut woat passieren es, eent von de aundre Dinja, waut woat passieren es, daut Gott haft väle Vespräakjungen en sien Wuat jejäft un een Deel von dee sent noch nich passieet. Een Deel von dee hab wie noch nich jeseenen, wan et sent jewesse Dinja, waut wie läsen kjennen, ekj weet nich, soo wada hangonen, waut äwaläsen. Wie woaren kjennen een Deel äwaläsen von dee, waut hee ons vesproaken haud, noch nich passieet sent, oba ekj well bloos een kjlien bät von soone, wäajen soone Dinja hab wie bloos noch nich jeseenen opp de Ieed. Un wan et nich von dan, waut Adam un Eva auleen en dän Goaden wieren. Een Deel von daut, daut es bie ons veleicht een bät een Jeheemnis ooda een Secret, ooda woo ekj saul sajen, wie kjennen et nich aula vestonen. Oba wan wie een bät läsen doonen, daut jeft ons veleicht een kjlien bät eene Idee. Wan wie en Jesaja 3 doonen, daut 11. Kapitel, woa wie bie de vieede Varsch aunfangen. Hia rät et uk von daut rechten Tiet un woo see doa woaren rechten. Jesaja 11, de vieede Varsch aunfangen, derch 9. Daut sajcht, hee woat de Oame met een jerajchtet Jerecht rechten, de Stelle, hee daut, de Stelle woat hee daut Äaje jäwen, waut hee to sajen haft. Woat de Ieed strofen. Beese Menschen woaren Beese Menschen woaren hanjerecht woaren, wan hee met daut Mul pusten woat. Hee woat daut Rajchte doonen un opp sien Stekj bliewen, soo aus de Herr daut haben well. Un dan hia fangt et aun. Daut ieeschte es, daut hee woat rechten, hee woat daut, aus ekj latst uk aul säd, hee woat kjeene Mistakes moaken. Hee woat daut Rajchte doonen un hee woat opp sien Stekj bliewen. Hee woat nich biejäwen, wan waut wäa sajen, oh, daut haud ekj nich jewist. Lot mie nu noch schwind nenn. Wan et bie waut sent, dan woat aul kjeen Beräden sennen. Hee woat opp sien Stekj bliewen un hee woat doonen, waut rajcht es un waut de Herr haben well. Oba Oba de sasde Varsch sajcht hee nu, un dit es wua wie jlikj noch niemols haben jeseenen opp de Ieed, un dit es eent von de Vespräakjungen, waut hee hia sajcht, daut hee sajcht, de Wulf un de Lama, dee woaren frädlich toop läwen. De Leopard woat mank de Kosen lijen, un de kjliene Jung woat Kjalwa un junge Leew soonen, Mastvee, aules toop. Un junge Leew soonen un Mastvee, dee woat aula toop en de Heid, woat dee aula toop en de Heid joagen. De Koo un de Boa, dee woaren toop grosen. Un äare Junge woaren toop lijen. De Leew, dee woat Stroo fräten aus de Oss. Daut Baby woat dicht bie daut Schlangloch spälen, un daut nieschieeje Kjint woat siene Haunt doa nenstäakjen. Doa woat kjeen Schoden ooda Vedoawen opp mienen gaunzen heiljen Boajch sennen. Un soo aus Wota daut gaunze Mäa bedakjt, soo woat en daut gaunze Launt Vestentnis fa dän Harn sennen. Dit es sea interessaunt, wan wie hia soo dän Vespräakjunk äwaläsen, nich? Hab jie mol jeseenen, wan doa een fein Mastvee met een jungen Leew toop en een Hock es, un de Leew, waut dee jeweenlich wudd sea hastich doot moaken un oppfräten, nu gonen dee toop grosen. Ooda daut de Leew, dee woat Stroo fräten, krakjt aus de Ossen doonen, like, daut passieet goanich, nich? Daut woat aula toop en Eenichkjeit sennen. Un daut sajcht, dee woaren, en daut gaunze Launt woat Vestentnis sennen fa dän Harn. Aula toop woaren dee kjennen seenen un vestonen, wäa Gott es. Un bloos daut hia äwaläsen, un dan steit hia daut bät äwa meditating, waut hee hia krakjt sajcht, dit woat een bät soo sennen, aus wie läsen, daut woat em Himmel woat sennen, nich? Aula toop sennen, frädlich. Kjeena woat han jäajen dän Näakjsten, daut woat aula toop bloos soo fein schaufen, mau rajcht de Tieren, dee woaren sikj eenich sennen. Un mau rajcht, wan een nieschieejet Kjint es, waut siene Haunt woat em Schlangenloch nenstoppen, woat nuscht woaren, woat nich jebäten woaren, woat nuscht passieren. Daut hieet sikj sea interessaunt, un ekj well mie woagen to sajen, dit hab wie noch nich jeseenen. Dit es noch nich passieet hia opp de Ieed. Un daut es een Dinkj, waut passieren, wan et ieescht de rajchte Tiet woat aungonen. Ekj jleew, dit es een Poat von de 1000 Joa, wan wie hia toop woaren met Jesus toop rechten, aule Gleubje. Woaren dise Dinja doa passieren. Waut ekj nich vestonen kaun, es, wan wie trigj dreien no daut 20. Kapitel en Openboarunk, doa bie de säwende Varsch, doa sajcht hee: "Un wan de 1000 Joa äwa sent, woat de Soton ut sien Grauf rut un frie jemoakt, ooda frie jeloten woaren. Un hee woat en aule vea Rechtungen opp de Ieed gonen, de Velkja to veleiden, un no Gog un Magog, dee toop kjrieen, to kjrieen. Äare Tol es soo aus daut Saunt aum Mäa." Aule waut hee hia woat sennen toop to kjrieen, toom kjrieen. Toom Kjrich aunstalen. Sajcht, un see jinjen äwa de gaunze Ieed doaropp loos un trocken runtom de Heilje äare Loaga en, om de leewe Staut. Dan oba kjeem Fia von Gott von dän Himmel un muak een Enj met am. Un aus de beese Fient, dee am veleid, wort em Fia un Schwäwelsee nenjeschmäten, wua daut Tia un de Läajesprofeet wieren, un dee woaren Dach un Nacht von Eewichkjeit to Eewichkjeit jekwält woaren. Wan hia rät von de Läajesprofeet un de Jäajenchrist, daut es von wäm hia räden deit, dee woaren de gaunz ieeschte en de Lake of Fire, en de, see sajcht, de Schwäwelsee nenjeschmäten woaren. Un nu, wan de Fient ieescht woat een Enj met jemoakt woaren, woat am uk nenjeschmäten woaren en dise Lake of Fire. Daut es, wua daut jaumalichjet Jerecht woat aunfangen. De Christen sent dise Tiet aul jerecht. Dee sent aul ver Jesus jekomen, ver de Troonen, aul dee waut de Macht wia jejäft toom rechten. Oba en de 11. Varsch wieda sajcht hee dan: "Ekj sach een grooten witten Troon, un dän, dee doa bowen saut, Himmel un Ieed fluagen." Ooda hee sach een grooten witten Troon, un dän, dee doa bowen saut. Un dan Himmel un Ieed fluagen von am wajch un wieren nich mea to finjen. Un ekj sach de Doodes, kjlien un groot, ver Gott en dän Troon stonen. Un doa worden Bieekja opjemoakt. Dan wort noch een Buak opjemoakt. Un daut wia daut Läwensbuak. De Doodes worden doano jerecht, waut en de Bieekja von äare Woakjen jeschräwen stunt. Un daut Mäa, daut jeef de Doodes rut, dee doa bennen wieren. Un de Doot un de Hal jeewen äare Doodes rut, dee doa bowen, ooda dee doa bennen wieren. Un jieda eena wort doano jerecht, waut siene Woakjen jewast wieren. Un de Doot un sien Rikj worden em Fiesee nenjeschmäten. Dit es de tweede Doot. Un wan irjentwäm sien Nomen nich en daut Läwensbuak jeschräwen stunt, wort en de Fiesee jeschmäten. Dise Tiet woat sea, sea grusom sennen. Wäajen ekj jleew, doa sent väle, waut dee jieren wellen rajcht doonen, waut dee jieren wudden wellen Gott deenen, waut dee wudden am wellen foljen. Un see loten sikj nich en daut Buak nenn, om to seenen, waut es, waut Gott von an velangen deit. Wan wie trigjgonen dan no de dredde Varsch en daut ieeschte Kapitel, doa sajcht hee: "Jesäajent es dee, wäa daut läsen deit, daut Buak." Wäajen dit, waut hia en daut Buak es, daut es goot, daut es fa ons goot to weeten, waut hia bennen es. Wan wie een bät aun denkjen, dan waut hia woat passieren, de Doodes, dee woaren jerecht woaren, en de Fiesee jeschmäten woaren, wan daut Buak nich en daut Läwensbuak jeschräwen es. Ekj jleew, wan wie aula een bät denkjen dan aun onse ieejne Famielje, veleicht hab wie Jeschwista, veleicht hab wie Cousins, veleicht kjanen wie, hab wie waut Frind ooda soo, waut doa noch nich sikj han hanjejäft no Jesus. Un wan wie dit hia met äwaläsen, daut waut doa passieren woat un woo, daut sajcht von Eewichkjeit bat Eewichkjeit, woat daut doa biem Brennen, Schwäwelblit un soo wieda, daut es, wudd ekj kjeenem wenschen, nich? Wie haben veleicht Menschen bejäajent, waut eenem veleicht oajch jedonen un dan haft veleicht nich eene goode Natua jehaut äwa dee un dan haft veleicht irjentwaut jewenscht opp an. Oba wan wie dan denkjen, daut waut hia werkjlich passieren woat, sent waut nich aun Jesus aunjenomen, dan fangt eenem doch meist aun to schaddren, soo grusom soo waut sennen. Daut wenscht eena opp kjeenem. Oba de goode Norecht doavon es, daut wie kjennen dit ut een Stich stoppen. Wie derwen nich derch dit Jerecht gonen. Wie derwen nich wachten, bat een Dach, bat wie woaren stoawen ooda opp irjent een Wajch to Doot komen, daut wie woaren dan motten utfinjen, woo wie han jedonen, aus wie woaren ons Report Card kjrieen un sajen: "Jo, du hast jemoakt," ooda "Du hast nich." Wie kjennen daut nu aul bestonen, en waut fa een Buak wie woaren enjeschräwen sennen. Ekj jleew, wan wie opp dit latste Poat hia, dit Jerecht, wan wie hia werkjlich ons nenloten, dan woat daut waut sennen, wiels dan es doa kjeen mea Chance, daut wie kjennen fresch proowen. Dan es aules em Enj. Un wan wie dan denkjen dan aun waut Jesus säd en Matäus 28, Varsch 18 un 19, jleew ekj, sent daut. Hee sajcht daut, daut am es aule Macht jejäft opp em Himmel un opp de Ieed. Un wie sellen doawäajen un met dee Krauft, met dee Fräd, met dee Fräd sell wie gonen en de gaunze Welt sien Wuat vekjindjen, Menschen sajen, wäa hee es un woo wie kjennen jerat sennen. Daut mucht veleicht wäajen een Deel von ons Hinjagrunt, aus wie oppjewossen sent, daut wie daut nich weeten kjennen, ooda daut et nich waut soo leicht sennen mol ooda soo. Aule Dinja, waut ons veleicht em Senn ooda em Kopp sent von de Seelichkjeit ooda soo wieda. Wan wie ons doaraun hoolen, dan woat et veleicht schwoa sennen, daut wie woaren kjennen een Dach jerat sennen. Wan wie ons aun dee Dinja hoolen, dan, waut wie mol jehieet haben sajen, ooda waut wie jleewen, waut veleicht mucht soo sennen, un ons nich gaunz opp Gott sien Wuat veloten, dan woat et een Dach schwoa sennen, doa nenn to komen. Oba wan wie ons veloten, dan daut, waut Gott jesajcht haft, es woa, un waut hee sajcht, daut kjenn wie ons jleewen, daut es gaunz tru, dan kjenn wie sajen, daut see sajen, daut en Reema Kapitel 10, Varsch 19 sajcht, wäa von Hoaten jleewen deit un met de Mul bekjanen Jesus aus Herr, dee es jerat. Daut es een sea eefachet Dinkj. Daut es nich schwoa to vestonen. Daut es nich schwoa to doonen, wan hee sajcht, aules waut du brukst doonen, es daut toostonen em Hoat, wäa Gott es, wäa Jesus es, daut hee jestorwen es fa die, daut hee sien Bloot utjegoten haft fa die. Un wan du daut toostonen deist, ieescht daut hee daut haft un daut em Hoaten jleewen deist, dan met de Mul daut bekjanen, daut hee dien Herr es, dan sajcht hee, dan best du jerat, dan derw wie nich mea lieren un wundren, aus een Dach, aus wie woaren goot jenuach sennen. Wan wie weeten, de Krauft, waut Jesus met sikj brinjt, daut met sien Mul, aules waut hee darf doonen, es daut sajen, dan woat hee dän Fient jewennen kjennen. Foaken jäw wie am soo väl Credit, daut hee haft, de Fient, dee schauft soo sea doamank, un daut es uk soo, dee deit sea väl utrechten. Oba Gott kaun met sien Mul dän jewennen. Daut es veleicht daut es fa dän. Daut es nich, wan wie dän en ons haben, wan wie ons aun han jäwen, Jesus es en ons Hoat, dan kjenn wie doajäajen kjamfen. Dan darf wie nich mea sajen, de Fient haft Krauft äwa mie. Dee mucht veleicht stell een Deel utrechten. Ekj well nich sajen, daut dee nich sea aun de Oabeit es un schauft sea. Dee deit daut aulawäajen to sennen, oba wan du eene jleewje Persoon best un du hast Jesus aunjenomen, dee Krauft, waut en die es, es deeselwje Krauft, waut Gott brukt, om Jesus opptowaken vom Doot. Met dee Krauft kjenn wie jäajen dän Fient stonen. Doawäajen jankat mie dit een bät äwa to gonen, wäajen dit es een grooten witten Troon, wan dee doa bowen, dee waut doa bowen saten, waut ieescht woat aunfangen, de Doodes to rechten. Ekj weet nich, aus wie daut woaren aulemaun tookjikjen ooda nich. Daut es goanich kloa, oba een Maun, waut mie vetalen deed, ooda een, daut es een utjelieeda Maun, hee säd, daut hee vestonen kunn, wan hee sajcht, Gott woat selfst onse Tronen aufwaschen von onse Uagen un soo wieda. Hee jleeft, fa am to bestonen wia daut, daut wie wudden daut tooseenen. Wäajen foaken hab wie veleicht Jeläajenheit, Menschen to vetalen von Jesus. Veleicht hab wie foaken Jeläajenheit jehaut, wan wie em Stua sent, ooda en Famielje, ooda wan wie een Toopkomen haben, ooda soo wieda. Met Frind hab wie Jeläajenheit, een jewesse Persoon daut to sajen. Un wan wie daut dan nich doonen, dis Maun, dee jleeft, daut doa, wua wie motten tooseenen, wan dee woaren jerecht woaren, wan wie hauden kunt an doavon vetalen, un wie hauden daut nich jedonen. Aus daut soo waut passieren ooda nich, woa wie motten wachten un seenen. Ekj weet nich, oba daut es waut dis Maun sien Idee wia doavon. Oba daut goode Dinkj es, vondoag es noch de Dach, wua wie kjennen Jnod finjen bie Gott. Hee sajcht: "Komt aule no mie, dee jie schwoa beloden sent. Ekj woa junt Ru jäwen." Daut es een Vespräakjen, hee woat. Aules waut wie derwen doonen, es ons hanjäwen doatoo. Hee woat daut von doa wieda nämen. Un daut brinjt mie Fräd, wan ekj bruck nich auleen schaufen. Ekj bruck nich auleen proowen stoakj jenuach to sennen, ooda goot jenuach, ooda jenuach Menschen to vetalen von Jesus, daut ekj wäajen daut dan waut kaun jerat woaren. Daut es bloos gaunz eefach, wan wie am waut aunnämen, em Hoaten jleewen, met dän Mul bekjanen, un woat hee ons raden. Oba daut mott dan ieescht es aun daut Hoat jleewen. Wie kjennen nich bloos daut met dän Mul sajen un dan jleewen, daut woat nich passieren, oba wan wie daut von Hoaten jleewen, dan met dän Mul bekjanen, dan es daut werkjlich soo, hee woat ons dan raden. Ekj well hia Schluss moaken met dit. Näakjstet Mol woa wie bloos noch een bät kjikjen, woo de Niee Jerusalem woat rauf komen, woo scheen un schmock un harlich daut aula toop woat sennen. Oba fa nu woa wie dan schluten. Wie woaren noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes. Un wie wellen die lowen un danken un priesen fa wäa du best. Daut du opp dän Troon sitten deist, daut du aulmajchtich best. Du hast aule Krauft en die. Un Herr, wie wellen ons bäajen ver die, wan wie weeten, daut een Dach woaren aule Kjneeen ver die bäajen. Un wie wellen daut hia nu vondoag aul doonen, Herr. Wie wellen ons gaunz hanjäwen to die, wan wie weeten, daut, wan daut ieescht woat, de groota Jerechtsdach ieescht woat komen, daut doa woat eene schrakjliche Tiet sennen. Un wie freien ons, Herr, daut du ons hast een Wajch jejäft, daut wie doa nich derwen derchgonen. Daut wie woaren ver een Jerecht komen, jo, oba dan toom ons beloonen, waut wie haben ooda nich haben jedonen. Oba dän schrakjlichen Dach, dän derwen wie dan nich derchgonen. Un doa frei wie ons too, Herr, daut du tru best to dien Wuat, daut du hast jesajcht, daut waut du wurscht doonen fa ons, du wurscht ons een Wajch jäwen. Un du daut uk jedonen hast. Un daut et nich henjt doaraun, waut wie fa Woakjen doonen, aus wie ons rajcht auntrakjen, ooda aus wie no de rajchte Kjoakj foaren, ooda aus wie de rajchte Sproak vetalen, daut et nuscht von soo waut sent, daut woat bloos doaraun henjen, aus wie die haben aunjenomen aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt ooda nich. Wie danken die, Herr, daut du soo weis best, daut du ons hast soon soon Wajch jejäft, wan wie daut aun ons lijen, dan kjenn wie daut nich bat doa brinjen. Wie faulen too kort. Un du weetst daut uk, du weetst daut. Un du freist ons too, Herr, daut du soo weis un aulmajchtich best. Un daut dien Nomen es werkjlich wieet to priesen. Fa soone Leew aus waut du hast fa ons. Daut du dienen Sän jeschekjt hast, daut wie doaderch kjennen aul daut Grausame ut dän Stich staupen. Un Herr, wie haben werkjlich eene Leew fa die, wiels aus wie noch en onse Sinden läwen deeden, dan leewst du ons, hast du dienen Sän aul jeschekjt fa ons. Doa dank wie die fa, Herr. Wie froagen uk bloos, Herr, daut du ons wurscht daut emma aun ons Hoat rieren, daut wie wudden doaraun denkjen, daut wie sent hia nich opp emma opp dise Ieed fa nu. Wie sent hia nu bloos fa eene Tiet. Un daut du ons hast, jieda een von ons hast, eene perseenliche Oabeit jejäft. Daut wie aula eene Oabeit haben to doonen. Fa die, soo daut doa mea un mea kjennen no dien Rikj komen. Un wie danken die, Herr, daut du mau rajcht Menschen soo aus ons brucken deist fa soont, om dien Wuat wiedabrinjen. Ekj froag bloos, daut du ons wurscht Krauft un Moot jäwen, daut wie daut wudden kjennen friewellich un met Freid doonen. Wie danken die un wie lowen die un wie priesen die. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.